Mengapa kereta ini melesat melewati orang-orang? Ini sebenarnya pasar kereta api Mae Klong di Thailand. Setiap kali kereta akan tiba, para pemilik kios segera menutup tenda mereka. Dan kios-kios yang tadinya ramai terpaksa memberi jalan bagi kereta, yang kemudian perlahan-lahan melewati kios dan kios buah mereka. Sebenarnya, pasar ini sudah ada jauh sebelum rel kereta api dibangun. Kemudian, ketika pemerintah merencanakan rel kereta api, karena keterbatasan medan dan lahan, jalur tersebut tidak dapat melewati pasar. Di satu sisi merupakan jalur transportasi penting, dan di sisi lain merupakan mata pencaharian penduduk. Dan akhirnya semua orang menemukan cara untuk hidup berdampingan. Kini, pemandangan unik kereta api yang melintasi pasar ini telah menjadi objek wisata populer yang ditampilkan beberapa kali dalam sehari.